Чӑваш наци конгресӗ кӑҫал «Ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр» ятпа ҫӗнӗ конкурс йӗркеленӗ. Ӑна Константин Иванов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене классикӑн палӑкӗ умӗнче чысларӗҫ. Конкурса ҫитӗнекен ӑрӑвӑн ӑс-хакӑлӗпе кӑмӑл-сипетне аталантарас, пултаруллӑ ачасене тупса палӑртас тӗллевпе йӗркеленӗ. «Ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр» конкурса Чӑваш Ен, Тутарстан, Пушкӑрт, Самар, Чӗмпӗр облаҫӗсенчен 100 ытла ҫын хутшӑннӑ. 160 ытла ӗҫ ярса панӑ. Мероприятие Чӑваш Республикин Культура министерстви пулӑшнипе Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленӗ. Ҫак конкурссен пӗлтерӗшӗ вӑл чи пысӑк пӗлтерӗшӗ чӑваш чӗлхине ачасене вӗрентесси, чӑваш чӗлхине малалла аталантарасси, чӑваш чӗлхине халӑха вӗрентесси. Класри стена ҫинче ытарлӑн пӑхать поэт пирӗн ҫине. Пит кирлине темскер каланӑн кӑштах хӑй уҫнӑ тутине. Мӗскер каласшӑн-ши, пӗлесчӗ, мӗскершӗн уҫнӑ тутине, ун шухӑш-кӑмӑлне тимлесчӗ, чуна хывасчӗ туйӑмне. Конкурса хутшӑнакансене чи лайӑх сӑвӑ, чи лайӑх эссе, чи лайӑх ӳкерчӗк номинацисенче чысларӗҫ. Эпӗ паян чи лайӑх сӑвӑ номинацинче ҫӗнтертӗм. Ку конкурс пирки мана чӑваш чӗлхи учителӗ Ярмушова Валентина Николаевна пӗлтерчӗ. Эпӗ вара пӗлсенех хӗпӗртерӗм, мӗншӗн тесен эпӗ пӗчӗкренех сӑвӑ ҫыратӑп. Вырӑсла та, чӑвашла та. Шупашкара кайса курас кӑмӑл та ман пурччӗ. Ҫӗнтерес шухӑш ман пачах та пурччӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш вырӑн илеймесен те иккӗмӗш вырӑн илни маншӑн питӗ савӑнӑҫлӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп хучӗсемпе, дипломсемпе, парнесем парса чысларӗҫ. Мала тухакансем асӑнмалӑх алла ҫыхмалли сехете тивӗҫрӗҫ. Чӑнах та, ҫӗн ятсем уҫрӑмӑр. Чи сумлисем, чи лайӑх ӗҫсем паллах пур. Сӑвӑ ҫыракансем те пур, эссе ҫыракансем те пур, ӳкерекенсем те пур. Вара пирӗн тӗп шухӑш ҫакӑн пек. Килес ҫулта эпир ирттерес тетпӗр. Ҫак конкурса урӑхларах ят парӑпӑр. Е ҫӗнӗ хум, е ҫӗнӗ ятсем тейӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров.